Bueno, hoy vamos a pintar unos girasoles en un paisaje. Voy a usar papel de acuarela de 350 gramos de grano fino al 50% de algodón. El dibujo, a partir de esta fotografía, lo he simplificado lo más que he podido y que he cambiado alguna cosa para mejorar la composición un poco. Los girasoles los he aumentado un poco de tamaño. Este que estaba cerrado del todo lo voy a poner un poco abierto para que se vea algo de amarillo ahí, y el resto más o menos igual. He movido un poco las casas para que no estén tan tapadas por los girasoles, y vamos a reservar con el líquido de enmascarar los girasoles enteros, incluidas las hojas, porque quiero que destaquen luego bien sobre esto que es más como bosque. Si queréis usar un pincel bueno, tenéis que jabonarlo bien antes para usar el líquido de enmascarar, porque si no se estropean. Y si no usáis un palo, si está muy gordo, le echáis un poco de agua al líquido. Al estar enjabonado el pincel, luego cuando terminéis lo metéis en el lavabo y queda otra vez perfecto. Además parece que corre mejor el líquido este. Voy a hacer las hojas primero. Es un poco pesado esto, pero quiero que destaquen bien los girasoles sobre el fondo, y es la mejor manera. Bueno, ahora el tallo. Bueno, ahora el otro. Las hojas primero.
el tallo. Casi voy a reservar las casas porque no me cuesta nada, por lo menos lo clarito. Y este muro que hay aquí también. Así. Y reserva el tejado también. Ya que estamos. Bueno, ahora tiene que secar bien esto. Bueno, ahora vamos con el cielo. Voy a darle un poco de rosa primero. Azul celeste. Una pintina de marrón, azul ultramar, agua, hacer un cielo bastante alegre, veraniego, más agua, bueno, ahora hay que esperar un momentín a que seque. Voy a manchar esto un poco. Ocre amarillo, azul, azul celeste, más ocre amarillo. Voy a hacer aquí un poco de prado, aunque no salga la foto. Siena tostado. Más siena tostado, un poco de rojo, una gota de azul, más rojo. Esto es tierra labrada. Hasta ahí. Voy a darle un poco más para abajo.
más rojo, azul y rojo. Para darle un poco de textura a esto, que no esté tan liso. Ahora voy a hacer los árboles de lejos. Azul, ultramar, un poco de siena tostada, ocre amarillo, un poco de marrón y azul, azul, variáis un poco el color, no hagáis todos los árboles iguales. Un poco de rojo, azul y amarillo, ocre amarillo, azul celeste, un poco de rojo, amarillo, ocre amarillo, marrón, un poco de azul, tienen que ser colores suaves, azulados, porque está en un segundo término todo esto que estamos haciendo. La luz viene de la derecha, entonces la sombra hay que ponerla por la izquierda. Aquí un poco de azul con amarillo, aquí también un árbol más grande ya, Bueno, ahora voy a hacer lo que es el bosque. Primero voy a manchar este grupín de árboles que hay delante, que lo quiero dejar muy claro. Entonces voy a darle de momento un amarillo que tire un poco para verde. Aquí. Hasta aquí.
Cuando seque le meteré otros brochazos bien contrastados para que se vea que son unos árboles que están delante. Así. Y ahora voy a hacer el bosque. Voy a darle un tono de base primero, un ocre amarillo y azul, ultramar. No le voy a dar mucho color porque quiero que luego destaquen los girasoles, entonces tiene que ser un tono bastante azulado y sucio. Va a ir pues por aquí. Ocre amarillo y azul hasta aquí, más azul, a darle una base y luego le meteré algún tono oscuro en las sombras. Hay que escoger una brocha más grande. Un poco de marrón. Azul y marrón. Ocre amarillo. Amarillo, azul. Tiene que bailar la brocha. Lo estoy haciendo rápido porque luego voy a pasar la espátula para sacar los troncos. Amarillo y azul. Ahora voy a coger azul oscuro, un poco de marrón, así grueso porque voy a meter unos tonos bien oscuros. Aquí, por la izquierda. Azul. Un poquitín más de azul con marrón. Aquí. Ahí. Bueno, ahora cojo la espátula. Bueno, vamos a sacar los troncos estos de los eucaliptos con la espátula de plástico.
Ahora voy a darle un poco de contraste a este árbol de delante. Primero unas pintinas oscuras aquí. Ahora le voy a dar algún tono intermedio, verde, bastante amarillo y un poco de azul. Así. Bueno, quitamos la goma, bien. Bueno, voy a darle primero los tejaditos de las casas. Vermellón y un poco de siena tostado. Un poco de ocre amarillo. Color discreto. Manchar estos muritos. Siena tostado y mucho agua. Puedo crear amarillo aquí. Esta, le voy a dar un tono ocre a esta casa y las otras voy a dejar blancas. Así. Bueno, y esta.
Voy a darle un poco de rosa para que no estén tan blancas. Agua sucia con un poco de rosa, para que no esté blanco simplemente. Bueno, luego le doy las sombras. Bueno, ahora voy a darle a los girasoles el amarillo, que tiene que estar bien limpio. Lo sacáis según sale del tubo y bien limpio. Un poco de agua, luego de dar otro tono más anaranjado, pero esto es la base. Que brille bien el amarillo. Si queréis que destaque sobre el fondo los girasoles, podéis dejar algún borde blanco por la derecha, que es de donde viene la luz, como una rayita en algún sitio. Bueno, ahora este que está brotando, bueno, ahora el verde de los tallos y en clarín. Voy a darle la base primero. Amarillo, un poco de verde. Una gotina de ocre, que no esté tan fuerte. Mucha agua. Más amarillo y más agua. Le damos a todo. Ya sabéis, si le dejáis alguna rayita blanca por la derecha, quedará mucho mejor. Intentarlo.
Voy a dar la sombra a las casitas mientras seca el girasol. Un azul parecido al cielo tiene que ser. Un azul celeste, una gotina de rojo. Un poquitín de marrón. Gris. Viene la luz de la derecha. A ver, voy a darle. Todo este lado. Bueno, ahora voy a hacer un naranja con girasol. Quitar este verde de aquí. Tiene que estar el amarillo bien limpio y el rojo limpio, el vermellón. Una gotina de vermellón y amarilla. Así de momento. Bueno, ahora vamos a hacer las hojas del girasol azul y amarillo. Que dejar por unos sitios luz, por otros sitios sombra.
tallo, por la izquierda sombra. Ayudáis del agua para sacar algún tono intermedio. Bueno, color grande, vamos a poner aquí sombra. Tallo. Poco de rojo con de siena tostado, botina de azul ultramar. Voy a marcar un poco las pipas. Y alguna sombra.